Karbi akhei atum methang ahem arit ason sonsuri asai che-obo pen kachesong arni, arni arve thekdunde, ajo pupe anerlo pupe kachesong, keche kebe aso atum aphan Karbi Anglong arlo pen plung serak nangji pu kachesong pini arni anta nahok ta ledamdedet asonsi thekponlong. Ahok, pinpur dam pulote Karbi akhei atum dode sangse pin pen apran chitirut kachesong lake angtan pen kevang keche kebe aso aphan voter list along pen amen ingthanponsi kedo ahem arit anta pridam thaisi Karbi Anglong arlo pen plung nangji pulo. Jasemet keche kebe aso atum Karbi Anglong nangdothip adim pulote Diphu Rongnihang 2 along ta elong adim lo. Keche kebe aso atum Rongnihang along nangkepleng longset ke komatlo kechokche. Laso alam ateng pulote ajahak a-Karbi atum ke keche aso aphan keplungji aphan chesonglo. Bonta tangka kepathe a-Karbi atum abangke keche aso aphan Karbi Anglong arlo hangthusi tangka pen longle anam abangke che-enbomsi keche aso atum abangke nangchanbom asonsi nangdolo. La-anchot kali, non kedobom Rongnihang along akurja atum pen kethanpon ateng pulote arnivangsi konatnat pen lone akimi amonit vangbom lapen netum mi ahijan angbong anta kachephere so asonsi dokok asonsi pachinipon. সেইটোত আমাৰ কোনো ক'বলগীয়া কথা নাই, কাম কৰি গৈছে, সেইটো বেলেগ কথা। কিন্তু ইয়াত বসবাস কৰি পেলাই প্ৰথম কথা ইয়াতে ড্ৰাগছ ডিলাৰ আছে বা সেইটো লৈ পেলাই ইমানখিনি মই ক'ব নাযাওঁ। সেইটো প্ৰথম কথাটো হৈছে, ইয়াত প্ৰথম কথাটো হৈছে, ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত তাত কোনো এটা নন ট্ৰাইবেলক বা লিষ্ট দিব নোৱাৰে। মাটি কিনাটো বাদ দিয়ক, লিষ্টটো দিব নোৱাৰে। এতিয়া কথাটো হৈছে, লিষ্টত আপোনালোকে বহিছে, ঠিক আছে, এটা পৰ্যায়লৈকে মানিছে, যেনে তেনে এই কেইবছৰমান আপোনালোকে কাম কৰাৰ কাৰণে লিষ্টত লৈছে, আপোনালোকে কাম কৰিছে, বসবাস কৰিছে ইয়াতে। কিন্তু লিষ্টত থকাৰ বিনিময়ত আপোনালোকে ভোটাৰ আইডিটোও পালে, ৰেচন কাৰ্ডটোও পালে, গোটেইখিনি অধিকাৰ যদি কাৰ্বিসকলৰ যদি অধিকাৰ যদি সেই বাহিৰৰ পৰা ক'ৰ ক'ৰ পৰা আহিব, গোটেইখিনি লৈ ললে কাৰ্বিসকলৰ পিছত ভৱিষ্যত কি থাকিব? Laso alamthe ateng pulote jonghele keche kebe aso atum methang akhei hijan angbong ta kachephere doset pulote Karbi akhei atum ke kosonsi phere nangnedetpo. Athe keche aso atum pen kethanpon ateng ke chiklo ejon jon nivet nangkedo atum ta Karbi Anglong arlo along voter list along amen dodun-et pusi thanponlo. Lasi lahaihui aputhak ko-an ahok ma pu kedamtang Arni niphai 23 arni Karbi hamphang asong kedo-an chingrumsi Rongnihang keche aso atum kedothip adim along an humri damsi ahokpet kachiniji aphan arjudamlo. Hamphang asong atum karjupon apor ahut keche akhei atum pen kethanpon puke nelitum ke nangli Karbi amonit aphansi hem kedo anam ta piponbom ke. Lapen nelitum ke voter ID lapen kaprek kaprek adocument anta Karbi Anglong arlosi cheselam ponlaplo pusi pachinipon. ঠিক আছে, মই গুৱাহাটীত মই 12-15 বছৰ ধৰি মই গুৱাহাটীতে মই তাতে আছো। কিন্তু আজিলৈকে মই ভোটাৰ আইডি পাইছো নেকি তাত বসবাস? আজিলৈকেতো পোৱা নাই। নাই, চবতে ইয়াত কাৰ্বি আংলং ভোটাৰ আইডি নাই। নহয়, কিন্তু বেছি পৰিমাণত আছে ইয়াতে। আমি সেইটো গোটেইখিনি ডি চি অফিচত আমি কথা পাতিছো, বহুতখিনি আমি চালি জাৰি কৰি, মানে গোটেইখিনি বুজি লোৱাৰ পাছতে আমি ইয়াত আহিছো। আমি যদি কোনোবা কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা নগাঁৱত গৈছে বোলে, তাত 10 বছৰ বসবাস কৰিছে বোলে, তাত ভোটাৰ আইডি পাইছে। ডবকা, ডবকা, বহুত মাটি আছেতো, ভালে কিনি লওক। পোৱা কথাটো বাদ দে, আমাৰ খাই আহিব। Lasi kahumri dam apor ahut Litsong Rongphar ahin pen kaningjepon ateng ke madu a-Karbi le lapuson asai klem setame sodak pen ingsaipon nangkokpo pusi pachinipon. Pen dak pherangke atum ta tumi ta theklonglo, Karbi Anglong angkangpi ladak la angtan pen kevang akeche atum nangdothippo alam abangke ladak abangke itum abang theklonglo, Karbi Anglong angkangpi arat ta theklonglo. Ladak theklong pensi itum nanghumrilo, ladak pen nanglitum dak aron ri pensi kedo, bo dak pen nangtum thurnoi damnoi pusi pulo, ladak ke nangtum aron ri pensi kedo, ladak ke nangtum dolongledetji, ladak ke nangtum list si kedo pusi pubom tame halaso list ke nangtum ke dak ke aron ave pusi pubom. Tame laso along abangke to jasemet ke itum chedanlo chipulo tame lapen anpar ning keduk meme, katherak meme titi alam abangke pini. La-anchot kalisi Diphu Sivbari along Robin Rongpi alongle sitame Marwari atum kacherai pithip ajok longle ahemphu lapen hamphang asong atum chelangpet pen ARO asai hem along damsi Robin Rongpi alongle Marwari arideng along kosonsi kedokok ma aputhak charjudamlo. Bonta Mondol pen Robin Rongpi aphan kethanpon puke nangli longle ke Diphu aroi lang kethe ahut pondetlo pusi thandun thurong pusi longle ahemphu Rongpi sangho lapen hamphang asong atum pen pachinipon. Mondol si chinikpo, Mondol si nangpo ke. Mane lang pon-ikdetpo. Nangli longle chiri ko-an? Chiri ke ave, alusa. Dak alusa. Nombor 8 lusa. Kona? Lekin ke ladak Mondol atum lo. Mondol pini, oh, pini nangli lang pondet mada Mondol. Hala Albert Teron. Albert Teron. Neli le kai hodai le vang sitame apor avelo. Hala, Pine official kam do, pine kam dolang, halahai pajutlang, lason lo kaita. Kosonsi laso alongle abang halaso amarori aphan palonglok-i ma laso aker si, laso klem-iklo. Nangli ahin pen pilo pilo sir. Neli ahin pen ke la alongle abang chelongvek nangpo. Pen la non. Rongpihem asor alongle lapulo dak Diphu angkang lo. Ajuding u pen dak Diphu alangli longledet lapu kali. Along along lasonsi penang an a-Karbi atum alongle phelang abangke parok ahom atumsi marori det delo, a-Bengali, a-Bihari pen a-Miya atum ansi cherai-ik-etlo. Lasonsi non abangke alangli longle kepangbo alamthe abang lapulo. Ili ta isi abangke aphrang phrang ke hala ilitum LP school kecharli ahut hedi. Isi a-poem do hala Karbi atum apot noi chetengni thuremlo. Hen konatlo? Phak chodet. Phak konatlo? Sutar bu. Su konatlo? Me chodet, me prindut pu di. Me konatlo? Lang chorthip pu. Pini lason thotsi ilitum Rongpi sangho alongle abang kechiri hu ke inut amondor abang kechipeyokji aphan ke langpondet pu. Lusa kethom phli pho si langpondet pusi pu. Amei, alamthe ave ong, chipeyok tha ave ong, parok aphan Karbi atum, Karbi alongle phelang, parok atum cherai-etlo pu kachipeyok nangji pu kachisong ahut, mondor atum, SK atum, circle officer atum lapen council atum, lapusonsi alamthe ave ong lasonsi, alamthe, alangtum kechipeyokji aphan lapusonsi pije hala lang aphansi koi. Lasi latum, lapen ahokpet Karbi Anglong tame officer atumsi nangklangbom lapulo don atum. Lasi Karbi Anglong solangdo arat atum abangke, non abangke ilitum keklemji kedamji along abangke, Karbi hian methang alongle phelang cheraikom nangji pu along abangke, emena along amatsi akechokche ang-ang abang nangklangbom lapulo. Seta News report, KTV News.